Itulah makna daripada basyarun la kal basyar. Beliau adalah harabal batil wa ayyadal haq wa tamasar razail. Orang yang senantiasa dulunya berperang akan kebatilan. Ayyadal haq, menguatkan akan kebenaran. Tamasar razail, membasmikan akan segala kejahatan. Beliau tak lain dan tak bukan, beliau adalah baginda Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi. Hana ureuëng tang. Mi. Meunyoe na ureuëng kheun sallallahu alaihi wasallam pura tajaweueb, sallallahu alaihi wasallam. Pakon makna adik-adik lôn, karena seukrit-krit umat Nabi, dialah ketika mendengarkan salawat kepada nabinya, namun dia tak mau bersalawat kepada nabinya. Maka oleh karenanya ulôn tuan nibak malam nyoe ulôn ajak kepada hadirin hadirat, mi dan ayah, adik-adik lôn sekalian, sama-sama geutanyoe meuseulaweuet kepada baginda Nabi. Maka ikuti bersama. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطحي ومحمد عربي. Sama-sama mi dan ayah. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Sigoe teuk mi dan ayah, adik-adik lôn beuserentak. طلع علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Beuleu meuseulaweuet keupada Nabi. Teungku? Kami beuleu meuseulaweuet keupada Nabi. Oh, teuma Teungku, kamoe nyang ubeut-ubeut nyoe ka biasa meuseulaweuet pakai irama nyan. Bak moh beuet geupeurunoe lé gurée pakai irama nyan. Bak meunasah kamoe deungoe pakai irama nyan. Bak meuseujid pakai irama nyan. Ma meuseu kamoe Teungku, nyang ubeut-ubeut ataupun nyang ka umi-umi galak irama meu-India siangén, peue ék jeuet mi? Ai mi, peupakai irama India peue ék jeuet? Boleh, silakan. Kiban contoh, meunoe contoh. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد، يا هنانا بمحمد، يا هنانا بمحمد، ذلك الفضل من الله. Ka bikushi, ka bicom baca sholawat. Ideungoe lé ngon sampéng bangat that pakai salut irama India. Ilanjutkan lom pakai irama India nyang laén. Toh, meunoe contoh. اللهم صل على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم. Ikeudu jih si Hui Judah, Jabeuet keudroe jih si Libani. Teri meri, teri teri prem kahani hai musyakil. Dola wuzon meni bayanahu pai. Teri meri, teri teri prem kahani hai musyakil. Dola wuzon meni bayanahu pai. Peue irama nyan? Irama teri me. Irama India. Ideungoe lé ngon sampai mangat that selalu pakai irama India, ilanjutkan lom mi. Pakai irama lagunya lagu cindai. Bèk lé awak droe kaya buet-buet na toh cindai. Na toh cindai. Ya agam toh cindai. Hai mi na toh cindai. Na toh cindai. Cendoi noh. Leueh patai deh. Ya Nabi salam, salam alaika. Ya Rasul salam, salam alaika. Ya Habib salam, salam alaika. Salawatullah alaika. Intinya, beu le meuseulaweuet keupada Nabi. Maka awak droe nyang buet-buet. Hai, nyang agam, nyang inong, kalon keunoe nyang buet-buet. Nyoe lôn tanyong bak ureuëng droeneuh. Awak droeneuh na geupeurunoe seulaweuet lé Teungku? Alhamdulillah. Na geupeurunoe beuet lé Teungku? Nyoe na dua boh peurtanyaan. Ataupun na leubeh kadang teuk. Nyoe lôn tanyong jaweueb beukompak, beuseurentak serta beujujur. Ka siap nyang agam? Hai, kalon keunoe lé. Ka siap? Nyang inong ka siap? Ka. Nyang keuphon. Awak droeneuh na neujak bak dike? Hana su goe. Ulangi sigoe teuk. Biasa nyang agam raya su. Awak droeneuh na neujak bak dike? Ayah awak droe kheueh na geujak bak dike? Kalon. Hana geujak? Nyan nyang keuphon. Nyang keudua, awak droe kheueh na kajak beuet? Beuraya kajak beuet. Awak droe kheueh na kajak beuet? Ayah awak droe kheueh na geujak beuet? Nyang na nyang hana beuinna, bèk hai. Apa lewat nyoe? Hai beutôi na geujak beuet ayah? Nah. Nah. Awak droe keu nyang buet-buet. Na geujak beuet ayah? Na. Ha, alhamdulillah meunyoe na. Beutôi na. Nyoe lôn teh inoe. Ka. Nyoe sambong teuk. Nyang agam ka siap? Nyang inong ka siap? Ka. Aneuk Nabi wajéb taturi na tujoh droe. Sambong. Iték na, manok na ka. Cok aneuk nyoe. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawaditsi. Sambung. Qiyamuhu. Wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Boh até gadôh. Astaghfirullahalazim. Ho ka Abi. Neukalon Abi. Aneuk Nabi meu'èk-meu'èk keuh. Boh até gadôh meusaboh kru jih mandum. Wujud, qidam, baqa na ikheun mandum. Boh até gadôh, alèh ho. Mang beureh awak nyoe. Ka jeuet cit daripada laén dan jeuet. Ka. Ha. Nyoe lôn teh lom. Coba bacakan doa kedua orang tua. Rabbighfirli warhamni. Berarti nyang inoe na kontrol berarti. Kon nyan doa kedua orang tua. Tasyid, "Rabbighfirli wa liwalidayya." Nyan doa kedua orang tu. Nyan peujeuet warhamni wajburni ya. Memang aneuk miet ni paling pantang tapancing. Nyang tapancing doa kedua orang tua, warhamni wajburni takak jua. Padahai nyan doa dalam tahajud. Ka. Saboh teuk lôn teh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Sambung. Lam yalid wa lam yulad. Iem siat deungoe mak jinoe. Ka, ateueh balée nyang pat likot deh. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf ha ya ain sad. Sambung. Soe carông awak droeneuh ngon mak? Soe carông? Carông mak lah. Neh carông aneuk, carông mak ngon aneuk. Cuma lôn teh sayoe mi ayat nyan ka tuwoe neuh mi nyoe. Ka tuwoe neuh. Hai dak lôn tuwoe cit. Ka, nyang peureulée lôn peugah keu nyan, peureulée lôn peugah beuna meuseulaweuet dan beuna tajak beuet. Bék tajak beuet, bék meusewek-sek, takot meusawi. Na deungoe? Ka. Mi dan ayah sedang mendengar dakwah yang dirahmati oleh Allah. Maka, beliau meuseulaweuet kepada Nabi. Mengapa demikian? Karena Nabi Muhammad, beliau ini seorang manusia yang paling suci dalam dunia ini. Dalilnya terjadi dalam saboh kisah, di mana bak saboh ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abéh neubeukam. Beukam nyan darah kuto. Neubeukam darah ulée neuh, neuteumpatkan dalam saboh wadah. Katakanlah mi dan ayah nyoe wadah. Alheuh geuteumpatkan dalam saboh wadah, neuhôi sidroe sahabat lé Nabi. Nama sahabat tersebut adalah Abdullah bin Zubair, aneuk daripada Zubair bin Awam. Neuhôi lé Nabi, "Abdullah bin Zubair, gata keunoe siat." "Peue na, ya Rasulullah?" "Wahai Abdullah bin Zubair, nyoe pat darah beukam kuto ulée lôn. Taba siat, taboh bak teumpat nyang hana dikalon lé ureuëng meusidroe pih." Pat mi, bak teumpat nyang hana dikalon lé ureuëng. Singkatlah cerita, geucok darah beukam Nabi ataupun darah kuto Nabi lé Abdullah bin Zubair. Ho geuba? Hai geuba aju bak teumpat nyang hana dikalon lé ureuëng. Geuba aju likot. Bak geujak laju-laju, laju-laju. Bak geujak-jak, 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 geujak-jak. Geukalon uneuen hana ureuëng. Wie han, keu han, likot pih tan. Meugeujép teuk darah Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Ka. Geujép darah Nabi. Cuma ilôn lôn jép aqua. Ka, lôn peuraktek jép aqua. Lé Abdullah bin Zubair geujép darah Nabi. Abéh geujép darah Nabi, woelah Abdullah bin Zubair meuhadab Nabi. Tanyong lé Nabi, "Sudahkah engkau buang darahku, wahai Abdullah bin Zubair?" "Ka, ya Rasulullah." "Pat gata boh?" "Pokok jih ka, ya Rasulullah." "Pat gata boh, wahai Abdullah bin Zubair?" Geujaweueb lé Abdullah bin Zubair, "Dalam pruet lôn, ya Rasulullah." Mangat that darah droeneuh. Sehingga geukheun lé Nabi, "Peue jeuet gata jép darah lôn, wahai Abdullah bin Zubair?" Jawaban daripada Abdullah bin Zubair neukheun, "Ya Rasulullah, demi Allah, lôn hawa darah droeneuh meujampu dalam tuboh lôn." Maka kheun Nabi, "Hareuem jasad gata, wahai Abdullah bin Zubair, tersentuh api neraka." Itulah pembuktian kaum ayah mi sekalian bahwa Nabi Muhammad makhluk paling suci dalam dunia ini. Saking sucinya darah Nabi itu suci. Mi dan ayah sidang pendengar dakwah yang dirahmati oleh Allah, nyoe bacut lôn koh mi. Nyoe peureulée lôn tuan sampaikan. Nyoe peusan daripada gurée ulôn tuan, Abi Mujahidin ataupun leubeh dikenal dengan Teungku Muslim At-Tahiri ataupun Abi Muslim At-Tahiri. Dan juga pesan daripada Imam Besar Habib Rizieq bin Husain bin Syihab menyampaikan kepada kamoe setiap pendai untuk menyampaikan kepada masyarakat yang na di pelosok-pelosok yang bahwa mi dan ayah. Dari tahun 1948 sampai sekarang 2024, sama dengan 76 thon, saudara-saudara geutanyoe yang na di Palestina, mereka masih dalam memperjuangkan tanah Al-Aqsa. Bahkan dalam padub-padub uroe nyoe mi dan ayah ulôn tuan kalon, bak data 34.000 sekian, saudara geutanyoe nyang na di Palestina, mereka sudah syahid di jalan Allah. Akibat kebiadaban daripada Israel laknatullah. Dan juga 120.000 sekian saudara-saudara geutanyoe nyang na di Palestina, mereka dalam keadaan sakit parah. Akibat juga terkena bombardir daripada Israel laknatullah. Bahkan juga 2 juta jiwa sekian saudara geutanyoe nyang na di Palestina, mereka tidak lagi mempunyai rumah tempat tinggalnya. Akibat juga kebiadaban daripada Israel laknatullah, Palestina, saudara-saudara kita di sana sudah dibombardir oleh Israel laknatullah. Maka ulôn tuan peureulée ulôn tuan sampaikan. Mengapa? Karena jinoe geutanyoe ureuëng Aceh ka buta terhadap bagaimana keadaan saudara-saudara geutanyoe nyang na di Palestina. Mungkin kaum ayah, mungkin gurée-gurée lôn sekalian, thon nyang ka lheueh geutanyoe kalon dumpat, tapeuduek dakwah, tapeuduek buleuen Maulud, tapeuduek Maulud, na geuglong bendera Palestin. Antusias masyarakat Aceh tahun lalu luar biasa untuk Palestina. Tapi thon nyoe hana lé mi. Mengapa? Tentu karena ka dibungkam oleh media. Hana dipeudeuh lé lé media bagaimana keadaan saudara-saudara geutanyoe nyang na di Palestina. Maka peureulée lôn tuan sampaikan mi. Alhamdulillah mi dan ayah. Thon 2021, 3 tahun yang lalu, khususnya kita daripada rakyat Aceh berhasil menyumbangkan saboh mobil tangki ié seharga 600 juta. Yang jadi pertanyaannya, dari manakah dana tersebut kita kumpulkan? Maka jawabannya, dari rakyat ke rakyat. Dari mimbar dakwah ke mimbar dakwah. Dari gampông ke gampông, tapeusapat bacut-bacut, bacut-bacut. Takirém keudeh u Palestina melalui jalur FPI, Front Persaudaraan Islam. Oh, mungken kadang mi hana patéh ata nyang lôn peugah. Jeuet neubuka bak media, neutuléh bak YouTube deungon tulisan, "Sumbangan mobil tangki air dari rakyat Aceh untuk warga Gaza di Palestina." Insya Allah itu biet. Maka oleh karenanya mi dan ayah, walaupun malam nyoe geutanyoe hana that ramé teumeudeh, ulôn tuan lôn ajak keupada ureuëng droeneuh, sama-sama geutanyoe ikut berpartisipasi untuk tabantu saudara geutanyoe nyang na di Palestina. Oh, mampu geutanyoe deungon harta, silahkan bantu deungon harta. Mampu deungon teunaga, silahkan bantu teunaga. minimal bantuan geutanyoe deungon doa. Maka oleh karena nyan mi dan ayah, ulôn tuan lôn ajak keupada ureuëng droen malam nyoe, mari sama-sama geutanyoe tabantu saudara geutanyoe nyang na di Palestina. Oh, mampu kadang neujok 1000 rupiah ka keuh 1000 mi. Mampu neujok 2000 ka keuh 2000. Mampu neujok 3000, neujok 3000 pih jeuet. Karena ka lôn cok keu lôn mi, tapi takirém keudeh u Palestina untuk saudara-saudara geutanyoe. Seulengkap nyan teuk ulôn tuan peuék bak media ulôn tuan, @MansurAksiOfficial. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Ka mi, maka ureuëng nyoe, nyoe jih neugalang dana, kadang barangkali umi-umi na geuneuk sumbang, ubé na mudah untuk saudara geutanyoe, nyoe jeuet neusumbang. Mi dan ayah sidang pendengar dakwah yang dirahmati oleh Allah. Jinoe geutanyoe lanjut lom. Kemudian salawat dan salam pula kepada al dan sahabat beliau sekalian. Seiring bahu seayun langkah dalam mempertegakkan kalimatul haq, yakni kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kemudian ta'zim wa takrim geutanyoe bersama kepada ulama tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin yang muktabar di sisi Allah sebagai sirajan munira bagi geutanyoe banmandum. Juga hana tuwoe cit ta'zim wa takrim geutanyoe bersama kepada pimpinan Balai Pengajian TPA Miftahul Jannah, Abi Junaidi Syu'ib beserta keluarganya, serta tak lupa pula kepada staf dewan gurunya, juga tak lupa pula ta'zim penghormatan geutanyoe banmandum kepada abi pimpinan-pimpinan dayah, kepada walidi, abaya, abati, serta kepada teungku geuchik, teungku imum gampông, tuha peuet, tuha lapan, dan seluruh perangkat desa dan jajaran-jajarannya. Juga tak lupa pula ta'zim penghormatan lôn tuan kepada ummi-ummi, ayah-ayah, hadirin hadirat sekalian, sidang pendengar dakwah yang dirahmati oleh Allah. Terakhirnya, ta'zim penghormatan lôn tuan kepada pemuda-pemuda yang ikut berpartisipasi untuk menyukseskan acara Maulid Nabi. Geutanyoe meudoa mi dan ayah kepada pemuda-pemudi gampông geutanyoe yang ikut berpartisipasi menyukseskan acara Maulid Nabi, kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala sehatkan badannya. Amin. Amin. Allah panjangkan umurnya. Amin. Allah mudahkan urusannya baik dunia dan akhirat. Amin. Dan tameulakée aneuk muda nyang ingin geumeuneuek meukawen, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeumurah jeulamé dan juga geupeumurah jeulamé lé mak tuan nyang mata-mata duitan. Amin. Amin. Hai nyoe hai kaum ayah. Di mak tanyoe pih geucok jeulamé aneuk geuh cukôp meuhai-meuhai. 15 manyam, 20 manyam geucok jeulamé aneuk geuh. Jeulamé mak tanyoe jameun 3 manyam kaum ayah. Nyan dumpeue jeuet geuh inan. Ék u jeuet inan. Peugöt duek jeuet inan. Jak u blang jeuet inan. Nyan bukan ni. Aneuk dara jinoe ci u. Tayue peugöt duek, kon duek jeuet. Tayue peugöt kuah pliek, kon kuah pliek jeuet. Kuah leumak jeuet. Nyoe hai, maka mi bèk meuhai-meuhai that neucok jeulamé aneuk neuh. Pakon lôn peugah meunan, karena bila mahar anakmu engkau ambil melambung tinggi, maka perzinaan akan mudah terjadi. Tiga teuk lôn peugah. Bila jeulamé aneuk neuh neucok meulambong tinggi, maka perzinaan akan mudah terjadi. Mi dan ayah, sidang pendengar dakwah yang dirahmati oleh Allah. Maka peujeuet teuma saat nyoe mi, kaum ayah, ulôn berikan takzim penghormatan kepada ulama-ulama tabi'in, ataupun katakanlah kaum ayah ulama-ulama terdahulu. Tentu, jawabannya, karena ulama-ulama geutanyoe jinoe geucok ileumèe bak ulama-ulama jameun. Di antaranya lôn peugah mi dan ayah, seorang ulama besar, bahkan beliau seorang aulia min auliaillah, daripada segala aulianya Allah. Kecerdasan, kepintarannya sangat luar biasa. Siapa namanya? Namanya adalah Abu Nuwas. Ataupun leubeh masyhur bak geutanyoe mi takheun deungon Abu Nawas. Nan turi Abu Nawas mi? Ai mi, nan turi Abu Nawas? Hana, kenal namanya tapi tak kenal orangnya. Abu Nawas. Jadi sedikit kisah bagaimana kecerdasan daripada Abu Nawas. Jadi pernah bak saboh ketika kaum ayah, seorang raja mengadakan sayembara, di mana bila ada di antara seluruh peserta yang datang kepadanya bisa memecahkan satu pertanyaan yang diajukan oleh raja, maka peserta tersebut akan diberikan hadiah emas yang luar biasa banyak. Singkat cerita, lôn peugah ubena nyang trok bak raja nyan han ék dipeucahkan pertanyaan nyang geujok lé raja. Troklah haba bak Abu Nawas mi kaum ayah. Geujaklah Abu Nawas meurumpok deungon raja. Geukheun lé raja nyan teungku meunoe, "Wahai Abu Nawas, na saboh peurtanyaan keu gata. Meunyoe ék gata peucahkan, maka lôn bi keupada gata hadiah méuh nyang luar biasa le nyoe keupada gata." Geutanyong teuk mi, "Teuma peue teuma peurtanyaan nyan, wahai raja?" Geutanyong lé raja meunoe mi, "Wahai Abu Nawas, deungoe beugét peurtanyaan. Wahai Abu Nawas, aci gata seutôt siat. Dalam gampông nyoe 100 droe ureuëng buta. Katakanlah Abi, Walidi, meuseu tayue seutôt dalam gampông nyoe 100 droe ureuëng buta, ék na, Abi?" "Hana." "Walidi ék na?" "Na, Walidi na." Ai mi, awak droe kayue bui-bui lé. Meuseu lôn seutôt bak awak droeneuh 100 droe ureuëng buta, ék na? "Hana." "Ai mi, nyang di Miyueb Balée, 100 droe ureuëng buta lôn seutôt, ék na?" "Hana, teuntée hana." Meunan cit Abu Nawas geujaweueb. Tentu jawabannya tidak ada. Tapi Abu Nawas memecahkan pertanyaannya. Dengan apa? Geukheun bak raja, "Wahai raja, bila memang nyan pertanyaan droeneuh, nibak uroe nyoe lôn lakée dua boh sagai. Yang pertama, berikan kepadaku, wahai raja, satu pena, pulpen. Yang kedua, berikan kepadaku, wahai raja, satu lembar kertas." Sikrek pena, oh, sikrek ôn buku ngon sikrek pulpen. Siôn ôn buku ngon sikrek pulpen. Geujoklah lé raja keupada Abu Nawas. Alheuh geujok nyan mi meugeuteubiet teuk daripada pintoe istana raja. Katakanlah nyoe pintoe. Nya. Geuteubiet daripada pintoe nan na geukalon saboh bu. Bék ilée nan teuh bu. Ha? Entah bu mi. Ha, katakanlah nyoe bu. Ho geuba bu nyan kaum ayah, mi, geucok bu nyan geulak ateueh kok geuh. Peurtanyaan peue bunoe? Peue bunoe peurtanyaan? Geuyue seutôt 100 droe ureuëng buta. Geucok bu geulak ateueh kok geuh. Alheuh geulak ateueh kok, meugeuwék-wék di gampông, katakanlah geuwék-wék gampông Keudée Bungkah nyoe. Bak geuwék-wék, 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 blah uneuen meurumpok ngon Abi, Abi pimpinan balai pengajian, geutanyong lé Abi, "Peue nyan Abu Nawas?" Geutuléh ju bak buku geuh, "Abi pimpinan balai pengajian TPA Miftahul Jannah." Ka sidroe ureuëng buta. Bak geuwék-wék, geuwék-wék, meurumpok Teungku Geuchik, Teungku Geuchik geutanyong cit, "Peue nyan Abu Nawas?" Geutuléh ju leumé dua, "Geuchik Keudée Bungkah." Ka dua droe. Singkat cerita, lôn peugah ka tercatat pada buku Abu Nawas 99 orang buta. Geuwoe Abu Nawas u istana raja, geutanyong lé raja, "Peue nyan Abu Nawas?" "Paih leubeh 100, raja." Ka na 100 droe? Hana. Meugeubaca teuk Pak Geuchik, Teungku Imum, Abi Junaidi Syuib, ha, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan. Ka geubaca 99 droe lé raja. Trok leubeh 100, raja. Meubeungéh cit raja mi. Oh, beungéh raja geuhôi, Teungku, meunan geuhôi. "Abu Nawas," keunoe lé siat. "Nyoe peue jeuet ka tuléh lôn leubeh 100 nyang buta? Nyoe soe buta, lôn buta peue gata buta?" Geutanyong balek lé Abu Nawas. Meunoe geutanyong balek, "Wahai raja, wan, nyoe peue teuma?" "Hai bu, kan teupeu bu, keupeue tanyong lôn." Cerdas luar biasa. biasa. Itulah kecerdasan daripada ulama-ulama terdahulu. Bahkan ada dalam beberapa kisah lainnya, di antaranya lôn peugah. Abu Nawas sebelum beliau menikah, otomatis jomblo. Na nyang jomblo lam kawan, deungoe beugöt. Ataupun na duda-duda lam kawan, deungoe beugöt. Na janda kadang, deungoe beugöt. Kisah Abu Nawas. Jadi dalam masa kejombloannya, Abu Nawas ini, dia melihat seorang kembang desa. Di mana kedudukan kembang desa ini? Boh idong mancong. Ali boh idong mancong, bodi teusuhéh lagak that bodi. Putéh muka, itam gaki. Hana, putéh muka, putéh gaki. Plusnya putra, solehah. Meugalak teuk Abu Nawas keupada keumbang desa bunoe. Óh watée ka galak, meugeubeudoá teuk bak Allah. Kiban geubeudoá? Deungoe beugöt nyang jomblo. Ataupun nyang ka janda, deungoe beugöt doá Abu Nawas. Kiban geubeudoá lé Abu Nawas, meunoe beudoá. Ya Allah, seandainya Fulanah bin Fulan nyan jodoh lôn, ya Allah. Tolong jodohkan aku dengan dia. Tolong pertemukan aku dengan dia. Namun seandainya, ya Allah, Fulanah bin Fulan nyan kon jodoh lôn, tolong pertimbangkan lagi, ya Allah, beujih cit jodoh lôn. Nyan geubeudoá lé Abu Nawas. Geupreh kaum ayah sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, hana geuteurimong doá lé Allah. Hana geuteurimong doá. Keu 4 buleuen meugeuduek di siat. Peue salah lam doá lôn nyoe sehingga Allah hana geuteurimong doá lôn? Rupanya geuduek siat meugeupike teuk geutupat salah. Óh geutupat salah, geuubahlah strateginya berdoa. Kiban geuubah, meunoe geuubah. Keu 4 buleuen geubeudoá lé Abu Nawas. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Mujibas Sa'ilin. Ureuëng syik inong lôn di rumoh ka tuha, ya Allah. Hana soe lé jaga ureuëng syik inong lôn, ya Allah. Lôn pih ka sibok lawét nyoe, ya Allah. Neubri keu, ya Allah, sidroe meulintée keu ureuëng syik inong lôn, meulintée nyan, ya Allah, boh idong beumancong. Alian bodi pih beulaga, ya Allah. Beuputéh muka, ya Allah, bék itam gaki, ya Allah. Meunan geubeudoá lé Abu Nawas. Geupreh lah 4 buleuen, 5 buleuen, keu 6 buleuen, doá Abu Nawas diijabah oleh Allah. Ternyata rahasia jih nan teupeue mi? Ternyata rahasianya di balik diterimanya doa Abu Nawas oleh Allah, karena dia membawakan nama orang tua di dalam doa. Bah ju nan ureuëng syik walaupun tujuan keudroe teuh. Lagée Abu Nawas. Tujuan padahai keudroe geuh, tapi geubeudoá keu ureuëng syik. Ka, singkat cerita lôn peugah, sat set, sat set kawen lah Abu Nawas ngon dara bunoe, ngon keumbang desa bunoe. Bék syoh-syoh lé. Ka. Geumeukawen. Jadi, óh watée geumeukawen Abu Nawas deungon keumbang desa bunoe, nyang cantiknya luar biasa, otomatis banyaklah rintangan dan tantangan dalam kehidupannya. Meuseu geutanyoe kaum ayah, meuseu geutanyoe kaum ayah meurumpok peurumoh cantik. Teuntée le tantangan ngon rintangan. Pakon Abi, terkadang Abi, terkadang ngon geutanyoe geujak u rumoh geutanyoe, kon reuncana geujak meurumpok tanyoe. Tapi geujak kalon peurumoh tanyoe, meuseu peurumoh geutanyoe cantik. Meunan cit Abu Nawas, banyak tantangan dan rintangan dalam kehidupannya. Pernah bak saboh keutika mi lé peurumoh Abu Nawas nyoe geujak beulanja u pasai. Pasai pat, pasai di nanggroe Baghdad. Sehingga lé geubeulanja bacut-bacut sapeue meugeuwoe teuk. Dalam masa geuwoe nyan, peurumoh Abu Nawas meurumpok deungon sidroe saudagar kaya nyang berasal daripada negeri seberang. Seberang tok, seberang negeri Baghdad. Óh watée meurumpok saudagar kaya nyan geupeurati peurumoh Abu Nawas dari ujong ôk sampoe ujong gaki mi. Treb that geupeurati meugalak geudeuk. Óh ka galak meugeukot dari likot. Bak geukot, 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 trok lah keudeh bak rumoh Abu Nawas. Abu Nawas nibak watée nyan teungoh geuduek bak pintoe rumoh geuh. Geubeuet saleuem lé peumuda bunoe ataupun saudagar bunoe deungon lafai, "Assalamu alaika ya Aba Nawas." "Waalaikumsalam," piôh. Geupiôh lah. Bak geupiôh geuduek-duek meugeukheun teuk lé saudagar bunoe bak Abu Nawas, meunoe geukheun kaum ayah. "Wahai Abu Nawas, lôn kalon udeb droeneuh morat-marit that. Peudeh that udeb droeneuh, gasien that. Na tawaran dari lôn, wahai Abu Nawas. Peue na peureulée droeneuh kaya?" Hai mi, meusui tanyoe bak geutanyoe na peureulée kaya, kiban neujaweueb? Peureulée. Adak lôn peureulée cit. Ka? Peureulée kaya. Geutanyong lé Abu Nawas, teuma kiban cara? Geukheun lé saudagar nyan meunoe, meunoe cara Abu Nawas. Droeneuh kan na peurumoh neuh. Peurumoh droeneuh kan cantik. Jadi, tacre keudeh peurumoh droeneuh. Alheuh-alheuh lôn cre kiban lom, alheuh neucre lé droeneuh lôn meukawen ngon lôn. Alheuh nyan kiban lom, droeneuh hana susah-susah neuh. Dubna geuhon peurumoh droeneuh Abu Nawas. Meunyoe geuhon peurumoh droeneuh 40 kilo, beurarti 40 kilo méuh lôn bayeue keu droeneuh. Ma 40 kilo méuh mi kon ijo kaya teuh. Sehingga beungéh lah Abu Nawas. Tapi geutheun beungéh geuh. Dalam masa geutheun beungéh nyan dimusu lom lé saudagar bunoe, meunoe geukheun. Meuhana bunoe Abu Nawas. Meunyoe hana neutem satu kali lipat lôn ganda jadi dua kali lipat. Meunyoe geuhon peurumoh droeneuh 40 kilo, lôn tambah 40 teuk sama dengan 80 kilo méuh lôn bayeue keu droeneuh. Meunyoe bunoe Abu Nawas beungéh geuh 50 ék 100. Brat that beungéh geuh. Tapi geutheun beungéh geuh. Lam masa geutheun beungéh nyan geumusu, pura geukheun. Beutôi cit lagée gata peugah. Lôn peureulée kaya. Lôn tem lagée droeneuh peugah. Teuma meunoe, wahai saudagar, tapreh lé siat. Man mi meuseu geutanyoe brat that galak teuh. Kaum ayah meuseu geutanyoe brat that galak teuh, keu ureuëng inong pasti tatanyong. Sampai pajan lôn preh Abu Nawas? Geujaweueb lé Abu Nawas mi meunoe geujaweueb, "Hai tapreh ilée. Na geuhon peurumoh lôn meu-100 kilo teuk. Tacok keu gata, man kaum ayah peurumoh 100 kilo ka ubé keubeue ureuëng. Lakée meu'ah. Ci peuduek keubeue inoe blaih uneuen, peuduek peurumoh tanyoe blaih wie. Toh raya, raya peurumoh tanyoe. Lakée meu'ah. Man kaum ayah meuseu lôn tanyong bak ureuëng droen peurumoh 100 kilo, ék galak mantong." Ah, galak dulu lé. Geukheun lé Abu Nawas meunoe, geukheun tapeugah bunoe kan takali lipat. Berarti tabayeue keu lôn teuk 200 kilo méuh meutamah kaya lôn. Berarti tapreh lé siat beuh. Lé saudagar bunoe nyang hak phon galak keu peurumoh bunoe. Jinoe beurubah hana lé galak dih keupada peurumoh Abu Nawas. Pakon mi geuyue preh ubé keubeue, lakée meu'ah. Nyoe, han galak teuh lé. Nyang peureulée lôn peugah bak ureuëng droen peue? Kecerdasan ulama-ulama terdahulu seperti Abu Nawas ketika menghadapi masalah sangat luar biasa. Mi dan ayah sidang pendengar dakwah yang insya Allah geutanyoe ahli syurga. Geutanyoe duek. Di bak malam yang berbahagia nyoe mi tujuannya tak lain dan tak bukan hanya untuk mencari ridha Allah. Geutanyoe seutôt ridha Allah. Pada akhirnya geutanyoe akan mendapatkan syurga. Ridha Nabi mi syafaat. Ridha guru berkah. Ridha orang tua bahagia. Jinoe kaum ayah, mi sekalian adik-adik lôn, ulôn tuan ubah dalam bentuk syair. Lôn kheun lé lôn ridha Allah, neujaweueb ridha Nabi syafaat. Ka siap? Ka siap? Ka. Ridha Allah syurga, ridha Nabi syafaat, ridha guru berkah, ridha orang tua bahagia. Sigoe teuk mi beuserentak neujaweueb, ridha Allah, ridha Nabi, ridha guru berkah, Ridha orang tua bahagia, ridha suami sejahtera, ridha istri kawin dua. Nyoe bukan kamu ya? Ya bukan? Cit nyoe. Aci keuh meuhana ureueng pok ridha daripada istri pura geukheun aci meukawen ju saboh teuk kucok kukoh nyang kujok gaséh. Lakèe meu'ah. Ya bukan? Tapi meunyoe na ridha daripada istri, jangankan dua, tiga pun jadi. Mat ék neubi meukawen saboh teuk. Hai mi ék neubi meukawen saboh teuk. Ha. Soe kheun bi tanyoe? Soe kheun bi? Ka. Nyang peureulèe lôn peugah keu nyan, taduek nibak malam nyoe taseutôt ridha Allah. Dan juga, kita duduk berkumpul pada malam yang berbahagia ini, tujuannya tak lain dan tak bukan, sebagaimana dengan tulisan bak tema, untuk memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka, dalam perihal Nabi Muhammad, seorang tokoh dunia yang asalnya daripada India, namanya adalah Mahatma Gandhi. Bèk ilèe nan turi Mahatma Gandhi mi? Ai mi, cong balèe nan turi Mahatma Gandhi. Shah Rukh Khan neuturi, Dewi Persik neuturi, Ayu Ting Ting neuturi, ka Mahatma Gandhi. Bagaimana kata Mahatma Gandhi di dalam bahasa Indianya? Hazrat Muhammad, he the greatest over everyone on the world. He feared no one but Allah. Except when I read it he. Henis kamalesian sampanian sapen teren tereli. Na muphom? Hana. Maknanya begini. Kata Mahatma Gandhi, Muhammad ini memang orang hebat, Pak. Muhammad ini memang orang besar, Bu. Dan Muhammad ini memang orang terkenal di kolong dunia ini. Tapi, kata Mahatma Gandhi, walaupun Muhammad ini orang hebat, walaupun Muhammad ini orang besar, dan walaupun Muhammad ini orang terkenal di kolong dunia ini, he feared no one but Allah. Akan tetapi, Nabi kita Muhammad masih sangat takut kepada Allah. Maka sangatlah cocok bila Nabi Muhammad nyoe geutanyoe jadikan sebagai uswah, contoh yang baik dalam kehidupan geutanyoe. Peujeuet mi, karena Nabi Muhammad nyoe sukses geuba Islam, nyoe tacok contoh bak beliau. Sukses geuba Islam Nabi karena dua faktor, kaum ayah, hana leubeh. Yang pertama, Nabi sukses geuba Islam nyoe karena faktor keyatiman dan juga kemiskinan. Maka neuceritakan dalam padub-padub boh kisah, di antaranya, Rasulullah pernah menahan kelaparan selama 7 uroe 7 malam. Pakon, kaum ayah? Karena Nabi geubi makanan kepada 80 droe. Yang di mana na dalam 80 droe nyoe aneuk yatim, fakir miskin, kaum mustad'afin. Tatkala lam saboh riwayat geupeugah, Rasulullah neuseumahyang, nibak watée nyan nyang menjadi makmumnya adalah Umar bin Khattab. Dalam masa geuseumbahyang nyan neudeungoe lé Umar bin Khattab bak pruet Nabi suara geumeurtak berbenturan antara tulang dan tulang. Meupok antara tuleueng ngon tuleueng bak pruet Nabi neudeungoe lé Umar bin Khattab. Alheueh geuseumbahyang meugeutanyong teuk, "Ya Rasulullah, apakah engkau dalam keadaan sakit, ya Rasul?" Geujaweueb lé Nabi, "Hana, wahai Umar bin Khattab." "Teuma peujeuet cit, ya Rasulullah?" Ah watée geutanyong peujeuet nyan, kaum ayah, mi, langsong geupeuteubiet sampéng pruet Nabi aneuk batée, mi. Maknanya Nabi geuikat pruet geuh ngon aneuk batée. Ureuëng Arab muphom, kaum ayah. Meunyoe sineuk aneuk batée geuikat bak pruet geuh sama dengan siuroe hana geupajoh makanan. Rupanya ah watée geupeuteubiet aneuk batée sampéng pruet Nabi, tujoh neuk aneuk batée, sama dengan 7 uroe 7 malam Nabi Muhammad hana geupajoh makanan. Geukheun lé Umar bin Khattab, "Ya Rasulullah, pakon hana neupeugah bak lôn bahwa droeneuh seulama nyoe hana neupajoh makanan? Meudeh kon jeuet neupeugah bak lôn bah lôn mantong nyang intat makanan keupada droeneuh?" Geujaweueb lé Nabi meudan ayah, "Wahai Umar bin Khattab, peureulée gata teupeue, lôn uroe nyoe lôn teundeuk seulama 7 uroe 7 malam, kareuna lôn bi makanan keupada aneuëk yatim, fakir miskin, kaum mustad'afin, 80 droe awaknyan. Dan lôn uroe nyoe lôn teundeuk seulama 7 uroe 7 malam, supaya apa? Supaya umatku di akhir zaman, mereka tidak akan pernah merasakan kelaparan selama 7 hari 7 malam." Hai kaum ayah, geutanyoe kaum ayah hana tom pernah tateundeuk 7 uroe 7 malam? Hana. Hai mi, mi. Hana ureuëng lé. Mi, na tom pernah tateundeuk 7 uroe 7 malam? Hana. Makanya mi geutanyoe siuroe sigoe geubri raseuki lé Allah tapajoh bu. Alhamdulillah. 2 uroe sigoe, alhamdulillah. 3 uroe sigoe, alhamdulillah. 4 uroe sigoe, alhamdulillah. Sibuleuen sigoe, alhamdulillah. Innalillah. Peue alhamdulillah lé sibuleuen sigoe. Bak adat, meunyoe sibuleuen sigoe hana tapajoh bu maté teuh. Nyan kan mi. Pakon keuneuk hana tateundeuk deuk 7 uroe 7 malam? Kareuna ka lheueh geuteundeuk lé Nabi Muhammad. Ka. Itu yang pertama. Bahkan jeulaih geupeugah dalam syair-syair nyang laén yang menceritakan tentang bagaimana Rasulullah sayangnya kepada anak yatim. Kiban dalam syair nyan geukheun meunoe geukheun, Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi miskin, hareuta hana. Nyang na hareuta ayah neukeubah, saboh jariah limong boh unta. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi miskin, hareuta hana. Nyang na hareuta ayah neukeubah, saboh jariah limong boh unta. Bèk ilèe, na muphom syair nyan mi? Hai mi, na muphom? Han teuntèe na awak Indonesia Raya kadang inoe. Ureueng nyang pernah mi na lôn jak dakwah daerah Aceh Tamieng keudéh. Tamong dari jalan aspal u dalam 20 kilo. Hék lôn kheun syair nyan basa Aceh. Lôn tanyong na muphom? Hana. Rupanya awak Jawa. Awak Indonesia Raya. Han teuntèe na lam kawan nyoe awak Indonesia Raya. Ka kheueh ta-Indonesiakan syair nyan jak muphom bacut walaupun hana brat. Nabi Muhammad anak nyang yatim, lagi miskin, harta tiada. Yang ada harta ayah tinggalkan, satu jariah lima buah onta. Bèk lé, lima buah apa lima ekor lé? Hah? Lima ekor. Takalon jinoe, sapa bahasa Indonesia salah. Ka kamoe ya. Mi. Boh bahasa Indonesia peurah? Buah. Ekor bahasa Aceh peurah? Iku. Meuseu lôn kheun limong boh unta. Cocok. Ma meuseu lôn kheun limong iku unta. Na cocok? Nyang geutampak lé ureueng peugot syair dia. Ka, nyan Nabi Muhammad nyang geuphon. Nyang keudua, Nabi Muhammad sukses keubah Islam karena faktor akhlakul karimah. Akhlak yang mulia. Rasulullah Sebelum beliau wafat, rutinitas siuroe-uroe Nabi adalah mengantarkan makanan kepada sidroe nèk tuha, di mana kedudukan nèk tuha nyoe buta. Alheuh buta Yahudi, tinggai gobnyan di peulosok kota Meukah. Pat mi? Di peulosok kota Meukah. Geubalah makanan lé Nabi. Rupanya mi dan ayah alheuh geuba makanan geupéh. Alheuh geupéh makanan geusuleueng dalam abah lom, geukheun lé nèk nyan, "Wahai pemuda, hantom pernah lôn kalon akhlak seorang pemuda yang sesempurna kamu. Maka oleh karenanya, wahai pemuda, ulôn tuan nibak uroe nyoe lôn peusan bak gata, bèk gata pernah taikot ajaran nyang diba lé Muhammad. Muhammad nyan sesat. Muhammad nyan laknat. Muhammad nyan tukang sihé," geukheun lé nèk bunoe. Nyang peureulèe lôn tanyong, nyang intat makanan bunoe soe? Soe? Na beungèh Nabi? Hana beungèh Nabi. Berlanjutnya hari kedua, hari ketiga, hari berganti hari, kaum ayah, bulan berganti bulan, geuintat makanan lé Nabi Muhammad. Tiep uroe geuhina, geucaci Nabi lé nèk bunoe. Hantom pernah beungèh geuh. Bak saboh keutika, Rasulullah wafeuet, meuninggai Nabi. Rutinitas bunoe geulanjutkan lé sidroe sahabat akrab Nabi, namanya adalah Abu Bakar As-Siddiq. Geuba makanan lé Abu Bakar. Rupanya alheuh geuba hana geupéh. Alheuh hana geupéh, hana geusuleueng lam abah lom. Geukheun lé nèk nyan, "Jiôh that beda ngon ureueng intat makanan biasa." Geukheun lé Abu Bakar, "Memang beda, nèk hai. Boh ka jeuet cit. Karena gata tatem intat makanan keu lôn walaupun hana tapéh, walaupun hana tasuleueng lam abah lôn, lôn peusan bak gata. Wahai pemuda, bèk gata pernah taikot ajaran nyang diba lé Muhammad. Muhammad nyan sesat, laknat, tukang sihé Muhammad nyan." Na beungèh Abu Bakar? Beungèh Abu Bakar mi. Ah watèe beungèh Abu Bakar geukheun bak nèk nyan, "Hai nèk hai, ureueng nyang biasa intat makanan keu droeneuh, alheuh geuintat geupéh, alheuh geupéh geusuleueng dalam abah droeneuh, nan tu soe-soe nyan?" Geujaweueb lé nèk nyan, "Hana." Geukheun lé Abu Bakar, "Itulah manusia paling sempurna akhlaknya dalam dunia. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi Muhammad pada hari ini dia telah tiada." Ka meuninggai Nabi. Ah watèe geudeungoe nyan lé nèk bunoe, berlinang air matanya. Ro ie mata geukheun lé nèk nyan, "Wahai pemuda, beutateupeue lé gata bahwa Nabi Muhammad tiep uroe geujak intat makanan keu lôn, geupéh makanan geusuleueng dalam abah. Tapi lôn tiep uroe lôn hina, lôn caci, lôn maki gobnyan. Hantom pernah cacian makian lôn neubalah lé Nabi Muhammad. Maka oleh karena akhlak daripada Muhammad luar biasa sempurna, saksikanlah dan dengarkanlah, wahai pemuda. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Neumeungucap dua kalimah syahadat, nèk bunoe mi, peue penyebab? Akhlak Nabi. Nyan Nabi mi. Kaum ayah, nyan Nabi. Beda cerita ngon lôn mi. Ai mi, meuseu lôn pribadi mi, alheuh lôn intat makanan, lôn péh. Alheuh lôn péh lôn suleueng lam abah. Peue geukheun keu lôn bangsat, sesat, laknat, tukang sihé, meunyoe basa Aceh paléh kah geukheun. Meunyoe lôn pribadi mi, makanan nyang ka lheueh lôn intat, lôn cok pulang. Nyang keudua, bak muka sigoe, nyang keulhèe, phum sigoe. Nyoe bukon mi? Nyoe bukon? Nyan lôn tuan, sang beda cerita ngon ureueng droeneuh. Bak hi lôn kalon masyarakat keudè bungkah nyang bersinar-sinar wajahnya malam nyoe lôn kalon. Sang sama cit. Nyoe hai, meunyoe basa Aceh laén takheun istilah jih meunoe bu tabi ék dilakée. Ai nyoe hai, makanya mi geutanyoe mi ka hai tatiru akhlak Nabi Muhammad 100 persen, 50 persen ka meumada. Itu dua faktor. Maka oleh karena hal yang sedemikian rupa, pada malam yang berbahagia ini kita dengarkan satu cuplikan hadis Nabi, bunyinya, "Innal mu'mina lil mu'mini kal bunyani." Sesungguhnya seorang mukmin dengan mukmin lainnya, dia itu seperti bangunan, kata Nabi. "Yasyuddu ba'duhu ba'dahu," yang menguatkan sebahagian akan sebahagian lainnya. "Wa syabbaka asabi'ahu," dan Nabi merapatkan jari-jarinya. Pakriban maksud jih mi dan ayah? Seandainya ulôn tuan analogiskan kaum ayah. Mi, seandainya ulôn tuan analogis, ataupun nyoe bahasa Aceh ulôn tuan boh contoh. Bila limong boh jaroe nyoe meusaboh dalam saboh gampông ataupun dalam saboh nanggroe, maka agama, bangsa, negara, serta desa tersebut akan kuat dan kokoh. Tapi, bila lima jari ini terpecah belah, lantas apa yang perlu kita kokohkan? Siapa mereka? Yang pertama, kaum ayah, peureulée meusaboh, meunyoe peureulée kong dalam saboh gampông persatuan, yang pertama peureulée meusaboh jari keulingking. Hai, awak droeneuh nyang ubit-ubit nyang pura rakheun? Pura? Jari keulingking. Dia ini kecil tetapi mantap. Kecil, mantap. Soe? Wanita, ureuëng droeneuh mi. Ai teungku, pakon neupeugah kecil tapi mantap? Ai mi, aji neukalon aneuëk jaroe nyoe, toh paleng ubit. Nah, jari keulingking, ureuëng inong ubit tapi mantap, pakon neupeugah meunan? Mi, ureuëng agam ngon soe talok? Hai mi, ureuëng agam ngon soe talok? Nyoe bukon. Beutôi kan? Ayah i rumoh talok ngon mak kan? Beutôi. Baik nyan nyang beusifeuet abi, abati, abaya, walid. Meunyoe geujak u luwa, jak khanduri, jak dakwah, jak kondangan, bulak-balek com jaroe. Muah, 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 muah. I luwa. Nya. Woe u rumoh, masalah ngon peurumoh, hana geupreh singoh, ha. Uroe nyan ju geuhambô. Ya bukan, Mi? Ya bukan? Cit nyoe. Baik nyan juga lôn peugah nyang beusifeuet polisi, teuntara. Mi, meuseu ureuëng droeneuh meurumpok polisi bak Satlantas. Na yo neuh. Hai mi, na yo neuh. Yo. Nyan polisi nyan jiwoe u rumoh, peurumoh polisi nyan hana yo keu polisi. Hana beutôi. Meunyoe meurumpok bak jalan bak Satlantas hana yo keu lakoe nyan. Dai lôn peugah. Makanya lôn peugah ureuëng agam talok ngon ureuëng inong rata-rata lagée nyan. Ka. Tapi kaum ayah, walaupun lôn peugah ureuëng agam talok ngon ureuëng inong, ureuëng inong na saboh tabiat. Hai mi, na saboh tabiat ureuëng droeneuh. Hai awak droe keu nyang ubit-ubit na saboh tabiat mak. Nan teupeue? Nan teupeue? Peue tabiat mak? Hai mi, tabiat awak droeneuh peue? Ha, hai. Peue nyan? Ha, ka teupeue goe. Pepet. Ka, nyoe lôn tanyong. Soe teuga meupép-pép mak ngon ayah? Oh, na deungoe. Teuga meupép-pép mak. Na dalil mengapa tabiat wanita itu pép-pép. Kisahnya terjadi pada masa Rasulullah dengan Siti Aisyah. Tatkala bak saboh ketika Rasulullah bersama istrinya, yaitu Siti Aisyah, lagi jalan-jalan. Meunyoe bahasa ngetren nyoe weekend, jalan-jalan mingguan. Na pernah ka peugah meu'en? Na, mi. Na, sigoe. Jadi, bak geujak-jak meu'en nyan lé Rasulullah meurumpok deungon sidroe non muslim. Non muslim nyan kaum ayah memberikan salam beda ngon saleuem biasa. Meunyoe geutanyoe beuet saleuem, "Assalamualaikum." Saleuem seujahteura di ateueh gata. Tapi lé non muslim nyan geubeuet saleuem deungon lafai, "Assammu alaika." Assammu meunyoe takalon dalam makna bahasa Arab, bermakna racun ataupun celaka. Meunyoe taartikan dalam bahasa Aceh, sama dengan, "Assammu alaika, keumah gata Muhammad." Nyang peureulée lôn neuk tanyong, na beungéh Nabi? Lagée na ureuëng goe. Hai mi, na beungéh Nabi? Soe cit beungéh? Peurumoh na. Ah, watée ka beungéh Siti Aisyah peurumoh Nabi kiban geukheun, "Asy-syammu alaika wa laknatullah wa adzabuh." Keumah gata, geulaknat gata, geuazeueb gata lé Allah. Nyan kalon Nabi. Ureueng inong saboh takheun lhèe boh geubalah. Nyan Siti Aisyah Nabi saboh takheun lhèe boh geubalah. Man kaum ayah Siti Aisyah tanyoe? Saboh takheun 10 boh geubalah. Peungalaman. 10 boh geubalah. Tapi watèe ka beungèh Siti Aisyah Nabi kiban geukheun. Lé Nabi geupeuteunang. "Mahlan, mahlan ya Humaira," geukheun. "Teunang, teunang ya Humaira." Nyan kalon mi, geutanyoe na romantis ngon suami teuh mi? Na romantis? Nah, ban-ban. Ban-ban kawén romantis. Nyan meunyoe ban-ban kawén, hei lom, sayang, abi, ummi. Sayang ka lheueh pajoh bu tanyoe. Sayang ka lheueh jieb ié. Sayang ka lheueh geusok bajèe. Sayang ka lheueh toh ié. Sayang ka lheueh toh ék tanyoe lom. Ban-ban kawén. Na umu 50 watèe, na aneuk meulapan boh, hana lé romantis. Peue geuhôi keu geutanyoe mi lé ureueng agam, pat teuh geuhôi. Ho kah gata, pat kah Mariana? Nyan hana lé romantis. Tapi Nabi romantis luar biasa, kiban geukheun, "Mahlan, mahlan ya Humaira." Bèk ilèe nan teupeue makna Humaira ilèe. Kaum ayah nan teupeue makna Humaira? Kemerah-merahan. Mi, makna Humaira yang memiliki pipi kemerah-merahan. Man teungku peurumoh lôn itam, kiban? Ya Hajar Aswad. Ka jeuet nyan. Cok neubatèe itam, miron bak ulèe ka jeuet nyan. Ka. Hai nyoe hai kaum ayah. Nyoe tahôi ya Humaira kan ulok that tanyoe. Ka. Nyang peureulèe neupeugah keu nyan romantis Nabi luar biasa geukheun, "Mahlan, mahlan ya Humaira, tenang, tenang ya Humaira." Kalau kita dikatakan, "Asy-syammu alaika," keumah gata Muhammad, maka balasnya saja, "Wa alaika," gata lom. Nyan pun geubalah lé Nabi karena ka beungèh peurumoh Nabi, yaitu Siti Aisyah. Itu tabiat wanita. Tapi mi,